O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Gonna knock on your door. Good morning, mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. You in the Ito po ang Aramon Yato program, digdi sa Radyo DCGB 729 kHz sa pitan ka mga radyo. Nahiling, nadadangog sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, as in sa DCGB Live app. town you Duman sa mga kababayan po niya to na nag-celebrate sa ng birthday sa kunyan, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan, happy birthday kay Cherry Norma Lim Ribadillo. kisses dead. Yan, Counting sheep. pang 60 taon. Can't be near. Happy 60th birthday. Welcome to the world of 20% discount. On your bell. Tap on your window. Bueno, mga kabayan, ako po ang sa lingkod, Mardilat, dahil iba sa ditsanak, pero diyan. Iriba na mo kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot. Siyempre, katuwang taman sa presentasyon ng programa sa mga pagribas na technical side. Yan po dyan si Chief Ramir Tanay. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. So yan pong IT. At yan siyempre, sa newsroom. Yan dyan si Jenny Matthew Baliaran, si Angel Mustasa at saka si Mary Joy Jaresco. Sa luwasan Mega Force Patrol, sa palagas pong pangarap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa banuan na mabukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa 3rd District ng Tuyang Pag-iriba. Door. Ring Ang samuya pong Chief of Reporters, on your window. Field Commander Jimmy Nasalita. Come out. Yaon man sa Daraga area si Karen Nicole Ala. Tapping to your dip. I'm going Asin sa mga istorya dyan po sa Kapitolyo Provincial. knocking, ringing, tapping. Joshua James Bino, digdi po sa Legazpi 4th District asin sa Regional Center site. Mantang yaon man mga tugang sa City Hall. I'm going Asin sa mga pangyayari po sa sur na parte kan mga barangay sa Legazpi. Partner Al Armario. Sa 1st District from Santo Domingo to TV. Yan po dyan nakaprangkisa. Mga tugang pa rin Jomar Bien. tapping to your dip. Kami po ka boss, minasaludar mga kabayan ng sarong bagmang morning. Mantang yaon man mga tugang si Sharamay Liron sa DCGB I'm gonna hoot and howl like Production Assistant Center. till you say you're gonna Good morning sa mga misis na nag-araw-araw niyan. Orkesresan, taon na naman, sarap-sarapan ng mapremyohan. sheep Moran-uran ang pangyayari sa palibot. and I hold you near. Bumalik ang shear line Down here sa may Eastern Visayas at na damay po ang Bicol Region. on your bell. Iyan. Tap on Mga tugang, hello kay Bing Buen Bores. Yan. Good morning, Bing. the knock. Siring manas na tuya pong amigo, kabagang, ka-GB. Sir RB, Raul Roy Burihon. Mga tugang dyan po sa Tabaco City. Oy, mapunta ka ng Tabaco Huwag kayong makalimot na dumaan doon sa The Crunch para matanan po nito ang boneless fried chicken. The best talaga. Kiring man si Daisy Madrid, nakantabay.
At saka good morning kay Akuna Bierso Leonesa, watching from Langaton, Cagaray Island. More power po. Ayun, salamaton po tabi ha. Ingat ka mo dyan sa Langaton. Mauran-uran po baga tabi. Adi. And then, siyempre, mga tugang, good morning Sir Mar, nakikinig po sa DCGB Live, sabi ni Ma'am Daisy Madrid. And sa kabos pong mga parenan nyog sa istasyon, sa DCGB, maray na agad po, sabi po ni Kunya Bierso Leonesa. Yan, good morning po tabi. Si amigong Dodds na paatab. Yes sir. Ma'am, Yes sir. morning. Good morning. Ano lamang? Kasi ano kami kung si traffic naman sa Washington, hindi ka grabe. Aw na. Kausapit. Magpon baga o digdi sa bugtong. Okay, sa bugtong talaga, sulit din sa kagigibong tulay. Oho. Iyon, amigo pa. Dakulo na ang mayaman sa tao. Dakulo ng auto. Ay, sa totoo talaga, mas nakulo talaga dibiyan. Tapos so, nagpapa-service kami diba ng opisina ko sa Naba. Oo. Ang pinakalaul lang yung autong taga-albay. Ata na. SP. Oh, yan ang sasabi ko na digdi na sa ligas pag pinakadakol sa Albayan, pinakadakol na auto, pero daing paradahan. Yun nga eh. Kaya mahiling mo niyan, Migo, Sabi- para obserbaran ko, nagbalik sa dati ang mga parada sa tinampo, sa gilid kan tinampo. Ay, Diyos ko. Oo. Maski sa daraga, ilingon mo makauyam. Iyo. Oh, Dahil ng tulsul na traffic sa daraga. iyo. Oh, day mapano bagang ibang agihan? Gusto kong sabihin, dahil para parkingan natin. Yan, buda so mga kunyan, so mga suso digdi suso duman. Dahil siya namin nasunod, tako nagsusunod din sa nabaga, maski slow moving pero nagdadalagan. So, yung nga ni, Kaysa minalak, ay medyo may problema. Ay pangyayari. sabi ko nga na si BPN, yung gobernador na. Kaya ako minsan Migo dyan sa imbis alidig sa estasyon, imbis mamotor ako. Lilakaw-lakaw ko sa diyan sa sentro kan Ligaspi. Yun eh, kambal. Ay, ako nga ni, gusto ko tanawag para motor. Yun, nagmuran. Mauran, magkaputi. Yung tiyanak na uya mo para magtanggal. Migaw, pag gusto, maraming paraan. Hindi man, ang gabot kaya pag-uwan. Oh. Kung sa mga long distance, Oo. pero kung so, anong ko dyan, magpara sa puti, gabi ka na dyan ba? Ubay ka sulong. Kung tuudan masanan Migaw, Ba't nagbala naman sa gasolina? ayan, kunya na, ang minahal na, kunyan, 1.65. Di, idugang Parang bumakal sa e-bike. ayan ang kunyan. Ako di, siguro mo sumabakal mo, tol-tol ha. Mag-research kang una kung arin ang mga marayrahay na klase tapos marayrahay na battery. Di bali mahal-mahal, basta maghaloy. E-bike baga na, Oo. sorry, turo tricycle. Dahil ka na magbakal duman sa hindi original na gamit. Iyo. Iyo, masinasabi ko. Sige tabi, ikaw, salamat ako. Ano, Ay, ingat pero yan, tumauran-uran. Ayan. Okay, thank you. Ayan, okay. Magatugang si Sir Dudes Grulio, ang tuyong amigo. Ha? Yan po, dahil nakati, usumi na po. Grabing traffic na kaya. Expect na yan ta. Primero, barali ka na sa klase. Tsaka talagang mariparo mo, dakulo ng auto. Pahing gusto na pong auto talaga, digdi sa tuya pong palibot. Ano daw nangyari duman sa batas na pigsusulong na bago ka ngayon magbakal auto, dapat iwaka mo ng paradahan kan auto mo. Maray baga di. Maray baga. Kundi, iyan po tabi, mga tugang, yan ang realidad. Ta primero, kan Disyembre, kadakol so na-recibe. Diba? May SRI, may bonus, may cash gift, may 13th month pay, di nakatipon-tipon, kikon yan, tangon yan, pabaratuhan, igwa nga ning no down payment, straight sana. Ha? O, di na kung nadag ka, mga tugang, iyon na yan ang resulta. Di ba? Okay. Papa Mar, nga ta mauranon. Ay. Apuran ta pag-asa.
Burantang pag-asa. Kung sa kunwari na yung oron ulit, ang sabot ko, hanggang tulong aldaw pa ini. Siguro unta lang. Hello, Sir Ariel. Good morning. Si Mar de la Cruz po ini sa DCGB tabi, on air kita. Sir Ariel, ining mga paguran-uran tabi na namamatian ta, epekto ni kan share line? Yeah po, tama po. Medyo huwag kitang naman ulit. Yung share line na nakakapekto sa tubig sa Bicol, pati naman sa may ibang parte kang Eastern Visayas. Ayan, ano yan? Mga pirang aldaw sa sa outlook po nindo na mamatitay ng share line? Pwede po hanggang sa aga. Pada ko sa niyo makapekto din sa Bicol region. Ayun, pero ang pag-uran niya, intermittent man. Ayun po, may makitang nailing na mga itong grabing kusog ang uran. Ayun, so no need to worry na magkagawa ng mga advisory para sa rainfall warning. Kung nagwa kitang rainfall advisory, pero sa kunyan dito man nailing na magkagawa kitang yung color-coded na heavy rainfall warning. Ayun. Pero ang bagay yung kainita, garong hanggang katapusan dahil kitang nanonotara na low pressure o kaya bagyong piling lumaog sa Pilipinas. Ayun po, tama po. Sa kanyan, mayroon po kitang monitor. Ayan, opo. So sa sitwasyon pong araw kayo ni Sir Ariel, ano pong abiso kang pag-asa sa mga namamanuan ta? Padagos po kitang maging alertoso sa tuyang kapalibutan, lalo na po naman sa mga low-lying and landslide prone areas dahil nga sa epekto ka share line, makakamati na naman kita ng mga kalat-kalat ng mga paguran na kung saan nga posible man na may mga maluya hanggang sa katamtama na kung minsan ito man makusog na po. Apa. Sir Ariel, salamatan po maray. Mabaya ka mo dyan sa Pag-asa. Good morning po. Salamat po. Yan, thank you very much mga tugang Sir Ariel Samudyo, kang Pag-asa do Este Regional Forecasting Center. In connection po kayo na sitwasyon na pighapot po nindo. O yan baka sagod sa aga pa. May share line po kita. So may mga pag-uran-uran, mga tugang. Kaya magpasiguro kita, most especially, ito pong mga lugar na nasa harani sa mga salog, harani mga tugang sa mga lugar na pigbabaha pirmi, o di nga ni sa istasyon rimati na naman. Luminubog tulos kasi wagong puro kuso ni pagkaaga mga alas 7. Dit pang balanto pa naman sa kunyan. So ruida kang sa tuyang Mercedes-Benz. Pagkatapos mga tugang so mga nasa gilid ka mga bulod, lalo sa mga na-identify na may mga nagrarasay pong daga, o pasiguro po kita dyan. Ayan po sa Buraguis, dyan sa Salvacion, sa Santo Domingo, dyan sa may parte mga tugang kang Tiwi, dyan sa may parte kan Libon, asin sa iba pang lugar na may mga reported na landslide, magpasiguro po tabi kita ice to the bull pirmi. Tangani po na dahil kita madiskuido, asin maingatan tan sa tuyang buhay, asin prioridades, para po sa mga kababayan ta. Right? Bueno, punan ta ng ragkada kababayan tali po dyan sa luwas. Nasa linya, partner Alar Mario. Partner, malipot-lipot na pagkaaga, please come in. Thank you so much, partner. Talagang malipot. Lalo ikani. Talagang pupundoan Tagiti, oran ini, bago naman Tagiti. Day pa na mamati ni Bunjing ang lipot sa imo, baldana. Iyan ang pagkakaiba. Kaya ikaan sa kuyang barometro kung talagang malipot na ang panahon. Kapag si partner Al juminakit na, may magsinulog na ni partner Al sa sayang toksido, sigurado malipot na. Taros na yan. Okay, kumusta yan? Kumusta? Anyway, sabi partner, garo na nagtatalab sa mga barangay ang kampanya kan gobyerno lokal, lalo digdi sa Legazpi City, sa mga balaw-bagaw na ayam sa tinampo. Ang mga taga-City Veterinarian Office sa pamayo ni Dr. Manny Estipona, dahil nagtutunong kan kampanya, malangani ta kansarong simana, yaw sindadigdi sa may area kan Taysan Maslog, sa pagtikpaw kan mga balaw-bagaw na ayam. Hindi ko man ini sa iba pang mga barangay. Alagad pagtalikod, iyaon man giraray ang mga madudunong mananibang ayam pag na
paparong gayon na pigdadakop sa iba nindang pagiriba. Natago. Pinadoro lang yan. May sensor. Oo, papasugon baga pamarong kan ayam. Ayun, pero araw mo partner Al, kunyang ko tayo eh, kayang gibo ng kambarangay, nagigibo nga ni isa dapdap. Iyo ko ta na. May kundi- isa diri sindang itong so pangtik paubuda so igo sindang laganan kan nadadakop bago i-turn over dyan sa City Vet. Iyo ko ta na araw ka yan, kundi dahil nga nita so iba man natag sariri, pipabayayaan talaga so sa indang ayam, responsable sa pagataman. Ang gobyerno lokal ko na dahil managkukulang sa pangapudan, alagad talagang mas nakul so sutil. Piloso po na mag-ataman na maray. Kumbaga maging responsable, garakudan so sa indang ayam, tanganin na dahil makaperwisyo sa iba. Kung Ano ako- panganay dyan? Kung ako sa mga barangay official, ipotob ko na itong so aso mo, tali mo. 500 pesos kada pagbayular ka ito ang multa. Iyo ko Aloy, ta na- aloy pa man ang eleksyon. Bata Iyo, kung tama. mapakapasar so sa Kongreso, anong na taon sinda? Oo. Kung so sa Senado, di, 4 na taon pa. 2027 pa. Aso mo, tali mo. Oo, pwede, Kaya ko pwede. niyan, garako po na nindan, sampulan na mga pagiriba. Iyo ko ta na, kundi bihira man baga Tan sa mga maraton dyan, barangay partner, official. also, nakadamay. Bihira sa barangay official may political will talagang gibuhon iyan. Mangyayari, no? Siyempre, big-iisip man sa mga pang-politika ninda. Pero yun ang anong problema sa pangapudan kan mga opisyal, pag sa level kan LGU o kaya sa barangay mismo, mas nakul so dahil nagdadangog o buta bungog sana kan pangapudan kan mga opisyal. Kaya ang resulta, pagtalikod kan mga paratekpaw kan ayam, yaon man garay sa iba. Ano daw isuggestan sa dole na isa ba isa tupad na requirements na paglilig ati sa kapalibutan mamagaan? Ayun nga Isa ba isa tupad? Pagdakol na balaw-bagaw na iling dyan, dahil pagbayadan. Pwede man yan. Ngayon, hindi talaga kung may magigibuhon man na loka yan. Anyway, ayun yan ang epekto tabi partner sa obserbasyon sa ibong kan pangabawadan na yan kan mga official ta, mga yaon sa mga government agencies, lalo ang mga taga sa veterinarian office, alagad yaon man garay ang problemang ini na haluyon ng dahil na resolveran dahil lalo nag-iibog sa mga ayam, sinaniba nagiging irresponsable sa pag-ataman. Yan partner, ang informasyon pa digdi sa malipot-lipot sa luwas, alarmaryo. DCGB. Thank you very much, Partner Al. Makatugang yan po tabi, balikan tan mamaya. Kunin mo natin ang report ni Karen Ala. Karen, good morning, go! Yes, Direk Mar, good morning. Ariglaron us settlement sana kan mga nagkapirang department head sa Kapitolyo Provincial ang mga requisitos o dokumento na pig-agad sa inda kan Commissions on Audit 5. Iyan ang mismong kinumpirma ni Provincial Accountant Ray Samuel Luksin dahil ini Direk Mar sa nakumpirma ng kanyato na impormasyon digdi sa Kapitolyo na magkapirang mga department heads nagkaigwan ng estimated na cash advance na 49,000 pesos. Ginamit pa sa Boracay dahil duman pigibo so tigaapod naman kom o management conference durante kan termino ni Governor Dex Lagman. Ngunyan, ipabaralikan ko sa mga ini so 49,000 buda liquidation digdi. Sa intervista kan DCGB News kay Provincial Accountant Luksin, sinabi kay ni Director na itong sa pagharampangan kan mga department heads kay iba sa COA, ipigpromisa kan mga ini na isusumiter manin datulo sa COA so pigahagad kay ning liquidation o dokumentos kan pagpabulura kay ninda. Alat ko Kasi- na. Ang order kang COA is mag-submit nin mga dokumentos na magtataong parang justification kan gastos. Roger to that, tabi, Ano ito? Director. Pipabalik pa sa kwarta. Daiman? May pa lang tabi and Anong sabi? Anong sabi kang COA?
Mag-submit ng dokumento o ibalik ang kwarta? Tagaro, ano yan, dinisalaw? Dinisalaw ba ng COA yung ginamit na pondo para duman sa sa Mancom Management Committee, pagtiripon sa Boracay? Last year yata di ba? Ano ang kunyan? Ano ang tama na sistema ta? Pipabalik sa kwarta kung dinisalaw o pipa-submit ng mga dokumento para i-justify so ginastos? Nawara si Karen. Ayan, linawon tayo na maray. Ano ba talaga ang order kang kuha? Kung dinisalaw, ibalik sa kwarta? O pipa-justify sana sa mga department heads kitong in advance ng 49,000. Yan po tabi, medyo malabog pa so mga pangyayari, mga tugang, naputulugarin si Karen. Mga tugang, standby lang magbabalik po kami sa mga impormasyon nato, mga istorya pa, digdi po sa tuya pong programa. Aramon niya to makalis lamang po kini. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, handang magserbi. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Wasagan, inumagan. New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Padagos ang pagtaas kan volume kan meat products na ipig-import kan Pilipinas hali sa ibang nasyon. Sigun sa Bureau of Animal Industry, kanakaaging taon, igwanin 1.33 billion kilos o bilyon na kilos na na-import kung saan nalampasan kaini ang bilang kan 2023 na igwanin 1.2 bilyon pesos. Saro sa mga nahiling na dahilan kan BAI, iyon pagtama kan African swine fever sa nasyon asinda ipag-itaas kan taripa sa mga imported na karni. Nangingenot ang Brazil sa pinagkukuhaan kan Pilipinas din mga karne na sinundan kan US, bantang pantulo ang hali sa Spain. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Candylets!
United Home Kitty-Lets. Chewable paracetamol and candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kitty-Lets. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Segundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinabusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta ang makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR! Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Alright, mga tugang, balik mo kita sa programa. Ngunyan po na pagkaaga. Post mo yan, bro. Pray until something happens. Maoran-oran ang pagkaaga. So magparandong tabi mga aki. Di magpara paururan ta nganing di magkiguaning flu-like symptoms. Sa mga seniors, pasiguro tabi kita mga papay, mga tatay, mga lola, mga lolo, pasiguro po kita tabi. At maray na itong kunyan. Dapat nga ni kung magpasiguro ka mo, magpantudo ka mo kan anti-flu vaccine. Na baka available pa ngunyan dyan sa mga city o kaya rural health units sa inyong mga lugar. Paki-inquire na lang tabi. Hello kay Nana Inya. Ayan, paki-shoutout na po kay Nana Inya dyan sa Kagiba, Kamalig. Saka sa mga partidaryos ni Ma'am Daisy Madrid dyan po sa nasambit na lugar sa Kagiba. Yan, salamat na po. Keep safe from Montalban. Yan. Alright, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta. Kunyan na sana, sintoges na aldaw, mga tugang, bago ang eleksyon. Sintoges na aldaw, bago ang eleksyon, mga tugang. Kaya siribot-sibot na ang mga kababayan, mga tugang naman. Na ang eleksyon, mga ko na naman sila ngayon, ang kanilang mga proyekto
Puro sugod balik sa uno, kalsada at patubig sa baryo. Hanggang ngayon ay di pa nabuo, walang katapusan ang pangako. Magpa-auto na naman din tayo. Alright, yan mga tugang, dumampo sa mga kababayan ta. May Comelec checkpoint, saka may election gun ban. Imagine sa 1 week na operation mga tugang na nilansar kan PNP, asin kan deputized na AFP, mga tugang, nakakumpis ka ng 255 na badil. Pagkatapos may 200 mga tugang na mga tawong na aresto dahil sa pagsuway mga tugang sa election gun ban. Ha? O may pagiramdom mga tugang ang PNP sa mga particular sa mga security guards. Kakadakala ko may mga security guards na adakop. Siguro derbit so badil. Ano nga naka-duty ka, limbawa, kung ka dyan naka-duty ka, kung parlakaw-lakaw na daradara mo sa badil mo, kumabakal kang kakanon, iwalat mo dyan sa station mo. Ang sabi mga tugang kan PNP, pipagiram din ang mga security guard na siguruhon na nasusunod kasi na mga itong mga pigo pa utob kang Comelec. Partikular ang abiso naman sa mga security agency. Ang sabi, mga tugang, may mga nagkadarakop mga tugang na security guards na kumpis karaning armas. Sabi kan PNP, PIO Chief Police Colonel Randolph Tuanyo, na may security guard na naklingawan sugan ban, na iuli panindaan sa indang service firearm. Dahil winaalata. And kadaklan, mga tugang, pigawalat na sanaan badil sa indang duty post para sa masunod na shift. Napaliwanag po ni Tuanyo na maski pa mga law enforcement officer, kay puhan may tamang permiso para magdara ng badil susog sa Comelec resolution. Ang sabi pa, may paninimbagan man ang mga security agency sa siring na insidente, kaya pwedeng mawaran ng lisensya o maapiktaran ng sendang akreditasyon kung mapatunayan na hinda nababantayan nin marhayan sa indang mga tauhan. Yan, siniman sa mga private sa mga may gun owners natin na igwa po ning permit to carry. Suspendido po yan ngunyan hanggang June 11 sa election period na nagpumbukan January 12 para po sa paraning midterm election. So kung gusto nindo na makadara ka yan asin makalikay sa anuman na katibaadan o kaya kaso, kumadakop ka mo, maghagad ning kunyan, mag-apply ka mo para sa exemption diyan po sa Comelec para mabigtawan ka mo ng certificate na pwede ka mong magsukbit ka yan. Depende siyempre sa assessment. Pagkatapos, kung daiman, hiwalat sa sarong. Hiwalat sa nasarong. Maski sa auto, then do pagdaradaraw niyan, tapang nahiling yan po dyan pag visual search, mga tugang nahiling iyan dyan, pwede makumpiskar mga tugang, may problema ka mo. Ayo, okay, duga ka tapos ng istorya, halip po dyan sa luwas. Pinabalik si Karen Ala. Karen, please come in, Karen. Oh, nawala si Karen. Balik na may lilinawin kita kay Karen. Ano talaga ang tunay? Tamay nagluwas baga na istorya na disallowed ngaya. So, inaradvance o kinas-advance kan mga department heads na nagatin kan Mancom sa Boracay. So, yung baga pag dinisallow, gustong sabihin kan dapat ibalik sa kaban kang gobyerno. Taday nga ni pigtugutan. Kundi kasubago may report si Kari na ngaya pipagsumitir sana ni mga dokumentos para garo i-justify mga tugang so ginastusan. Di kung pipagsumitir ning ning dokumentos, gusto sabihin dahil man dinis allow. Baka duman sa pag-audit may kulang sa ng mga papeles kaya iyo yan pig-remind sinda. Yan ang lilinawon da.
Yan ang dapat na linawon ni Karen. Tanganing masoy-soy tapong istoryang ini. Ano yan? Ano ni? Pinahimutikan kang kuwa? Na pinigdas alaw? O ka magiging kan department din? Kung sisay dyan ang department na kaoron niya kung ano yan? Dahil man pigdis alaw? Kung di pa sumit sa sinaling papeles? Yan po ang satuya po na babalikan mga tugang sa mga masunod pong oras. Okay? Hello kay Jennifer. Ayan. Ma'am Jen, good morning. Ha? O, yung gusto po nindo ning mga kunyan, mga di kalidad na mga ano yung mga yuki, ha? Mga damit, mga shorts, mga palda. Pasyal kayo dyan sa shop, mga tugang ni Ma'am Jennifer, ha? Sa San Vicente, sa Santo Domingo Albay, sa hampang sa napuyang kang Rural Health Unit, kan center, health center. Yo, okay, o balikan tayo mga pag-iriba. Sino ba nandyan? Si Karen nandyan, ha? Karen, go ahead, Karen. Yes, Papa Mar. Sorry, tabi. Tamaluyan na signal lagi sa may kapit. Yeah, ayat wala. Linawon ta. Ano ang sabi ka na kaoron mong department head? Roger, na daw gusto tikapot mo, Direk Mar. Ipabaralik, Direk Mar. If the ininda masedel so liquidation, ipabaralik ninda so kinash advance na 49,000. Ngunyan, ang order sa inda, mag-liquidate, isumitir sa mga papeles, tanganing ma-justify. Roger, tabi, and demand. Mag-fail na dahil sila makasubmitir ka yan ng justification, dapat na iuli ninda so kinas advance. Roger, tabi, Direk Mar. So maliwanag yan. Di yung sabihin, dahil man pigdis allow totally. Dahil man. So initial na information kay provincial accountant, Dahil Samuel Locsin, notice of suspension so pinababa. Ano? Notice of suspension. Notice of suspension. Roger, tabi, Direk Mar. Ngunyan, so paramang sa po ni provincial accountant, ipigpromisa kan mga ini na isusumitir na sa naninda so tigahagad kay ning liquidation pagpabulura kay tasigon kay Sir Locsin ready naman sindang isettle na sana so liquidation kung piraan na gastos duman sa pig cash advance na 49,000 pesos o kaya ano ang pinaggaramitan kan nasabing kantidad. Ayan, okay. So, ang in-advance nila 49,000 pesos each. Roger, tabi, Direk Mar. Pero sa confirmation ko, so kung halimbawa, less than 49 man sa natabi, Direk Mar. Di man nga italaga actual na 49,000. Halimbawa, ang problema na tigdi, iparanik lang kung piraso na gastos. Halimbawa, kung dahil man naubos ito, base sa dokumento, kung may sobra, dapat iuli. Roger, tabi, Direk Mar. Tama ka dyan. Ayan, okay. Di maliwanag na. Ngata data na delay. Anong nangyari ta? Nahaloy. Anong tabi, Direk Mar? So, ano data nahaloy pag-liquidate? Iyan tabi, Direk Mar, and the easy. And sususugon ko yun yan. Ano na ang dahilan na delay ang liquidation? Ayan. Okay, di ba? Basta ang maliwanag ang pahayag ang COA, sinuspend, may notice of suspension, duman sa kunyan, sa itong paggastos ninda, duman sa Mancom. Dahil man pigdis alaw, kundi ipasumitir sinda ning liquidation, and then kung may sobra, iyan ang iuli. Yes, kung di makaliquidate, iuli, gabos. Roger and Marta, sigun pa nga ni kay Sir Locsin, natural man ngayon na mahagad kisiring ang COA, kwarta ngayaan kan gobyerno probinsyal, so pinaggaramitan kan mga department heads para duman sa pagmankom sa Boracay. So paliwanag patabi, Direk Mar, kung di man ngayon hindi na ubus to, say for example ng 49,000, syempre, if may natada man ngayon duman, may ibabalik at ako ang nagsususog, meaning kwarta ka na gobyerno. Iyan ang gustong maaraman, dangan tig-require sa indang ipakomply kan COA. Okay. Iyan, tabi, Direk Mar, ang istorya digdi sa Kapitulo Provincial, tututukan ta iyan, Karan Ala, DCGB News. Hey, gobyerno man, so maliwanag notice of suspension. Pipasubmit sinda kan mga dokumentos. I-liquidate ninda kung peraso na gastos out of the itong kung baga nakakas-advance ki 49,000,
para maglayog po siya duman sa Boracay, bakatin kan mangkom. Yeah. Now, siyempre, igwayan yung mga corresponding na dokumentos, kaya resibo, kung ano, binayadan sa hotel, o kung ano pa man, naginastos ang pati sa aeroplano, ticket ng aeroplano, kung nagbas, o kung ano, gabos yan, mga tugang naka-attach. Di, kung duman sa 49,000, na-advance nga, halimbawa kan sarong department head, dahil man niya ito naubos, dapat iuli niya susubra. Iyan po tabi, ang maliwanag dyan. Okay? O paano, mga kapatid? Iyo yan ang kunyan. Hello kay Pading Dan Balaoro. Nakaantabay. Pading Dan, belated happy birthday. Ganun nagugurang si Padi. firming baby face si Padi. Ayan. Okay, Shirley Antiquera, Bulaños, maray na aga po, Sir Mar. Ayan. Good morning po tabi sa imo, Ma'am Shirley. And duman po sa mga kababayan ta, kunya na palan si, kunya na palan si Acting Governor Glenda Ong Bungaw, 100 days na. Sa January 28, mga tugang, may schedule si Ma'am Glenda, ang sa tuyang acting governor, na magpaluwas kan sa iyang 100-day accomplishment report. Katuwang niya dyan so Provincial Information Office. Nga ning maaraman kan mga tao sa iyang halipot na pagtukaw sa 3 bulan sobra, may 3 bulan may kalibkib. Ka 100 days na. 3 bulan may kalibkib, ano naan sa iyang naginibo? Ayan. Di ba? And ano ang sarong abangan tadigdi, ano ang nangyari na sa quarry operation? Natildong na ba? Nadagdagan na ba ang nirereklamong kahirasan, mga tugang na nagparalupos kang 2024? Imbis ngayong magdagdag, nagparalupos samantala ngayang, so quarry operations, puga-puga. Dakol na barko naglalarga, dakol ang nagbabiyay hanggang sa Camarines Sur area, tamalang runot na nga ng tinamputa, pasiring dumanta sa kadakol na kargada. Tabata day naman ngunyang baganing waybridge, traot na. Di, bilong-bilo sinda. O yan na po yan, mga tuga nangyari. Di, aramon tayan. Pero ang saron na major accomplishment, mga tugang, ito po na binuhay, mga tugang, ni Governor Glenda, itong kunyan, Provincial Mining Regulatory Board. Binuhay and reconstitute and reorganize, whatever you call that, basta may kumpleto na, mga tugang na kunyan, na sabi nga niyan, organizational structure. Iyan po na grupo na yan, na ang pinakang mayor, mga tugang na trabaho is Ugidon Kimaray. Kung tama o magkakanigo na rekomendar ninda kay Gobernador Glenda na matawan ng permiso para po magkwari. Yan, maliwanag yun. Kanakaagi baga, kanakaaging taon, yan nagka-interview ta, mga tugang so chairman, kang DNR, Mines and Geosciences Bureau, siya ang chairman, Mines and Geosciences Bureau, si Director Guillermo Molina Jr., the fourth, junior na, the fourth pa, no? Si Engineer Danny Molina, siya yung chairman, kaya po na Provincial Mining Regulatory Board, na poon kan December 16 nga ni, nagtrabaho na sinda para iproseso ito pong mga nag-a-apply. Taga 160 yan, na mga permiti ka nakaagi pong turno ni Congressman, ako yan ni Governor Edsel, Grex, di pagkunyan, sasalig sigunda po yan talagang susunodon ninda.
Ta represented man mga tugang so grupo kan mga parakwari. May large at saka may small. Ha? Ang vice chairman, naturalmente, si acting Governor Baby Glenda Ong Bungao. Tayo man po inisukahagadan mga tugang baga ni Bishop Bong Bailon para masiguro mga tugang na ang pagkwari mga tugang dyan sa Mayon Volcano regulated sarong sa mga pigiling na mga rasones na nakaarabot nga ni hanggang sa Pulanggi ang mga baybay, mga tugang. Yung padagos po na pagkaykay dyan po sa pamitisang kambulkan. Ang large-scale representative, pig-representar mga tugang yan ni Mr. Peter Chan. Yan. Tapos sa small scale, pinagtarawan po ng representante ang kada distrito. Sa tulong distrito kan Albay, may taga First District si Omar Ocfemia. Sa Second District si Romulo Villesa. Sa Third District si Victoria Baltasario. Higwa maninhali po sa non-governmental organization si Madam Marilee Orbeta kan Greenfield Producers and Agroforest Assistance Association Incorporated. Tapos sa Social Action Center kan Legazpi si Father Eric Martiliano. Okay? So yan. Ang sa inda po na role, ay po ang mag-focus sa pag-akseptar, pagproseso asin pag-ibaluar ka mga aplikasyon, magdeterminar mga tugang kan quarry fees sa sand and gravel, kasabay so sa guano, gemstone gathering and small-scale mining permits na nakapalaman po yan asin naka-especifikar sa Section 70 DAO 2010-21 and IRR kang RA 7942. O yan po tabi, adi. Iyo yan, mga tugang, ang kamautan kang provincial government ni Governor Glenda, iyo po ang maka-establisir nin Provincial Mining Regulatory Board na effectively mag-regulate kang quarry activities within the province. O yan po tabi, adi. Ano daw nangyari na duman sa kunyan? Adi, nailing na nabawasan naman rin ang mga parabantay dyan sa, sa mga checkpoint, mga tugang kang probinsya. Na dati, ito baga, mga tugang nagkagawa ng kontrobersya, paing gusto nga, 1,500. Ibinugtak mga tugang na, kunyan, parabantay. Tagaro, 3 shifts. 24/7 nakabantay. Pero, iyon ang makangalas ng niyata. At ang tadakulong yung bantay, pero araw nga kani, kulang nga ang koleksyon di, mas sobra pa ngayaan, ang pigbabayadan ta. Malulugi nga kita, kaya ang ginibubaga rin ni Col Gabos. Tapos pinari-apply giraray. Ang sabi, may mga nakarala o giraray, may mga na-rehire na mga dating membro kang Green Guardians na nagbabarantay mga tugang dyan sa yan. Sana matildong lang talaga po yan na masusog ko na limbawa sa hali ang pigbabiyahe na yan na quarry materials. Diba? Alinas kaysay quarry permiti yan, piraan itinao sa iya na dapat na sakbuton dyan mga tugang sa sa quarry site na in-applyan asin tinawan ng permiso pirang metro kubiko. Pagkatapos piraso binayadan niya dyan sa Kapitolyo. Siyempre may corresponding resibo po yan. Iyan so pigdadaran niya. Dapat yan naiiling mga tugang. Tapos pigbabawas duman sa pigkuhan niya duman sa quarry niya. Tangani na mamonitor mo na kung over quarry ka na. Di ba? Hindi yung i-presentar mo lang larga ka na, di ba? Sana tanganing maiwasan ta ang pag-aabuso, di ba? Di halat-halaton ta mga tugang na baka sa report na gigibon mga tugang ni Governor Glenda sa June 28, that is Tuesday. Di ko lang aram ko anong oras, diyan po sa sa report na gigibuhon, masabutan ta mga tugang kung
baka may sabay iyan kung kumusta na sukwari. Yan, operation. Tayan so saro sa mainit eh. Di ba? Saro sa mainit na mga dapat pong aksyonan. Tanganing maging fair man ang laban. Iyan po may kahirasan, di ba? So, barangay, so, munisipyo, tapos so, provincial government. Barangay na kung saan igwa po nain duman ang quarry operation, tapos so, munisipyo kung saan man so quarry operation. Paresen may kahirasan. Mga tugang, 40% goes to barangay. Di ba? Tapos, garo 30% man sa napapaduman sa probinsya. So, dapat maprogramahan. And duman sa mga pakipag-ulay nga to kay Governor Glenda, sa mga mapapadumanan, mga tugang kan, ito po na ano yan, na sabi nga ni revenue, ali po dyan sa quarry, itong makahiling talagang mapakinabangan, igwa duman so para sa senior citizens. Igwanin para sa edukasyon, igwanin para sa salud, asin igwanin para sa livelihood. Yan. Kompleto, di ba? Di halat-halatan ta po yan sa January 28, masabutan ta sa 100 days in office mga tugang, 100 days accomplishment report ni Acting Governor Glenda Ong Bungao, mga tugang para po sa probinsya Canalbay. Iba? Alright, mga kapatid, oras na to 11:32 in the morning. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Playtime for all your gaming needs. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Right, Ned. Pag may check, that's the right one. The right one is Right, Ned. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Figaro, Figaro.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta ang makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR. Igwang relief to relax formula laban sa kulugkan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga kababayan. Nako, ang bilis-bilis ng oras ha. O 20 minutes bago po mag alas 12. Ayan, tama-tama palang sulakaw ko sa agad yun. Na may programang bago. Ano yan? Ronald, may programang bago tomorrow 10:30 to 11. Alright, mga tugang, naman po sa mga kababayan natin, balik po kita, mga mises, ready na ang panguntuan ta, makarawili na sa mga aki. Agi-eskwela at si mister. Dapat mainit-init na sabaw. Kusido gulay pritos karaon tulos. Ayos na. Alright, mga tugang, balikantaan mga pangyayari po dyan, mga tugang sa area, kasuya pong Chief of Reporters, Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, salamat tabi Director Mar sa mga dagdag niya tong bareta sa Pantaw Libon. Nagkonduser ni na sesyon ang Sangguniang Bayan kaso hapon imbis na digdi sa Sangguniang Bayan Session Hall. Ang rason duman isinagibo ang public hearing manungod sa reclassification from agricultural to industrial land kan abot 102 hektaryas na daga nasa sa kubon kan Philippine Economic Zone Authority o PISA. Matatandaan ibinusul baga ini ni Congressman Joey Salceda kaito, 5 ining lugar sa Albay, sulamenting nakapasar iyo an Pantaw Port. Saro sa requirement na pigahagad kan PISA, dapat ma-reclassify ang daga to industrial land. Kaso hapon, sigon kay ABC Federation President Jopit Fernandez, sobra sang gatos na landowner ang nagatinder sa public hearing
sa sumada dahil ni nagboto ang oposisyon. Mga ini nag-aros a pabor ta natural. Pag na-realisar ini, mataas ang balor kan sa indang mga daga sa pantaw and mabuto ang dakol na mga oportunidad ta natural. Igwa dyanin mga maiingganyar na mga investor ang gobyerno. Yan, pwedeng barakalun sa daga. Pwede, tapos tuturugdukan yan ki mga negosyo. Iya, magayong kutadi. Nakapasar ini sa PISA. Gustong sabihin, araro man pag-estudyar kayo. Ito nagbirisita dyan sa mga Philippine Economic Zone Authority, sa mga opisyales. Yeah, para garon din adalang kimaray sa tinampo. Ayun na yan, kasarabayan tabi Director Mar, ang mga rugadong tinampo, pati sa Pantaw Port, matutuunan ininin atensyon na kan gobyerno nasyonal sa pagsabing national government ang nakaprintera para sa pag-inganyar nin mga investor. Natural, mainganyar ki mga investor, ihihanda na so tinampo and dapat nag-ooperate na so pier. Paano mo ma-attract an investor kung naan mga tinampo, mga mahal na son, rarapak, atin an pier dahil nag-ooperate. Kunyang bagayan, kampanahon ni Governor Grex, talagang ang gusto niya magdurong dyan sa mga cargo ship, bakaw? Nag-soap opening na baga? Kaya cargo ship sa target. Kaya lang digdiman mo yan Doc Cedric, ang provincial government, dapat na may mailing nagdudoong dyan na barko, maski so passenger muna. At least pwede ngayang maka-accommodate kan mga buruban sa na maglaog dyan. Correct. Garo na. Sana magkaiguan naman ang ganing biyay dyan, dakulang bagay yan, panahon ni dating Gobernador Lagman, ngunyan na Pebrero, operational na ini. Ngunyan, sabi naman sa panahon ngunyan ni President Gobernador Glinda Bungao, ito nang sabi mong passenger na muna. Yes, day kakayano na magralaog dyan ng mga truck sa presenting sitwasyon ang road conditions dyan, medyo bako maray. So, ang kagayonan digdita sa pinadrinuhan surudinansa ni Kagawa Janero Saklag and then ni ABC Federation President Jopet Fernandez, naglalalaom sindana requirement inikan PISA na mariklasifikar, di gustong sabiyon, iguananin pigha bibilog na plano para digdi sa Pantaw Port. Dakulang opportunity yan sa employment, as in sa sabi ay kapagrambong kan ekonomiya kang Pantaw. Tapos may potential na magka-develop ining mga road networks digdi. Pagkatapos so Pantaw Port haloyo na bagay ining day nag-operate, mapapa-operate na inita. Kuan bagay ni PISA dahil man yan basta-basta ma-approve nin sarong lugar kung dahil sinda ninahiling na dakulang oportunidad. Yan. Okay. So yan ang good news tabi Director Mar, and baka yun na ini anliabe para umabanti na ang Pantaw. Once na nag-operate ng Pantaw, maray na ang mga tinampo, mapuputong ka natural ang kabilugan kang probinsya ni Albay. Tadakol na ang mga investor ang magraralaog and dakol na ang mga negosyante. Maray iyan, Jim, and then sana ma-rechannel sa mga inisip nindang iba na mapag-imunag ki mga Draculaon ng mga edipisyo sa ibang mga lugar. Sana tukunan na rin pansin mo na yan na Pantaw Road. Diyan ay palis ang bilyones. Dahil na matapos na, bakaw? Dahil so presenting sitwasyon, dahil na ini, more maintenance na sa na ini. Halato na lang ini na kuhan ini. Dapat dyan, Papa Jim Gibbon, bayadak. Iyo? Diyan pa, bagay yung pambyo. Bakaw? Ibayadak nga sana. Maraman tiyan sa mga masunod. Naghihiriro pa manan sa to yung mga opisyales. Tungkol sa bagay na ini. Very good. At least sabi nga ni Kayan, kung deklarado na peza, di dakulang potensyal talaga na gumayon ang lugar na yan. Deklarado na ini na kuan kaninot na kahuro niya to ba kay ni si Congressman Joey Salceda na nagparashare na nga ni digdi sa mga opisyal kan
Philippine Economic Zone Authority. Nagbirisita na digdi. Roger, okay? Okay, yan tabi Director Mar. Sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Mga dugang-dugang natong istorya yan. And dalaton na po yan mga developments dyan. At talagang ang medyo nakaka-spoil kan full operation mga tugang kayan po na Pantaw Port is yung road networks ta sa pagpasiring duman. Di ba? Barko pwedeng dumuong ta nasa dagat po sinda dyan. Di ba? Kaya lang, pag abot mo duman na nakaduong ka na, paano ka na makaali duman? And paano ka makakot ng produkto? So yan ang sa concern. So dahil sa declaration kang ano yan, na PEZA o Philippine Economic Zone Authority, naglalaom na matawan ng atensyon kang gobyerno nasyonal, iyan na road network. Anong pinakamaray na gibuhon dyan? Tangani na ang mga bus, ang mga trucks na mga naglo-load ng mga cargos, mga tugang makaagi dyan, asin makaantos, asin back and forth sa Pantaw. Okay? O, sige po tabi. Good luck sa atin. Hello kay Shirley Antiquiera Bulaños. Yan, marinaagang yan, Sir Mar. Okay, mga tugang, dumang po sa mga kababayan ta. Taranuman naman kita. Taranuman naman. Mga tugang ta. Ngunyan ko lang na-discover na may benepisyo man pala nining mga pagtatanom nin tapayas, adi. Bako sa nasasalud, kundi pati dyan sa palibot ha, mga tugang, may nakulaong pala nining benepisyo, Papa John. Pwede mo pala na nagibuo na itanong mo yan, gibon mong boundary marking. Dahil, iyan na papaya, hanapod kan sa ibang lugar, pau-pau. Pau-pau, yung papaya. Yan pong tapayas, pwedeng magserbi mga tugang na natural markers para po sa mga boundaries kan sa indong mga farm na makakatabang para ma-delineate ang ownership asin mabawasan ang mga iriwal kan mga pagtaraning. Yan. Pag-abot dyan sa economic value, iyan po na tapayas talagang di matatawadan, source of income po yan. Ang pagtanom kayan sa boundary, mga tugang, sabi nga ni kayan, nagagamit so pigapod niya tong mga unused na mga daga na nagdadagdag mga tugang ng secondary income sa satong mga farmers. Yan. Pwede man pala na maging windbreaker. Yung pau-pau trees o yun pong papaya can act as windbreaks na minabawas kan impact kan makusog na paros mga tugang sa mga pananom sa palibot kan farm. Lalong-lalo na para sa mga delikadong mga pananom. Ayos pa na di, ha? Doon matapo ang mga tapayas pero windbreaker pala to. Okay? Soil conservation, ang pang-apat na benefits mga tugang kayan pong tapayas. Ang sa indang gamot o yung roots mga tugang nakakatabang na mabawasan ang pagrasay o soil erosion, pagrasay kan daga sa mga boundary. Lalong-lalo na ito po na mga bakilid na mga area o itong mga riyon na prone mga tugang sa erosion. Nakatabang pala yung tapayas so sa indang na day magpararasay yung daga. Yan. And then, una yung matindi, biodiversity and pollination. Yung tapayas pala, nakaka-attract mga tugang nin mga pollinators arog kan sugod o bees. Tapos yung kulibangbang o yung butterfly na makakataon ng benepisyo sa iba pong mga pananom sa imong farm. Yan. And siyempre, pera dyan, natural, magsiservi po yan mga tugang na sabi nga ni kayan, lindong o shade, dyan po sa boundary kan sa imong farm. Offering a comfortable space para po magpaingalo or visually, maging, sabi nga ni kayan, atraktibo sa imong border kan farm. Yan. And then security. Yan, di ba? Sabi nga ni
maski nga iyan bako arog ka nitong sumatunok na pananom, na day basta-basta pwedeng laugon, pero ang presensya kan tapayas, pwede ngayang makapag-discourage nin mga trespassers sa pagsasabing ini ngaya cultivated land. Yan. Tapos, siyempre, ang tapayas, low on maintenance. Ha? Relatively, madali pong mabuhay. As in, dit sana ang maintenance na kinakaipuhan, making them an efficient choice for farm boundaries. Ayan. So, ang practice na ini, sabi ka mga eksperto sa pagtanom, kumbinar kan economic, environmental, and practical benefits na nagiging sustainable choice para po sa kadakol ng mga farmers. Yan po tabi adi. Kaya ang big sasabi nga ni mga tugang, mga farmers, so talagang husto na sana ang pagsakit. Husto na sana ang pagsakripisyo, di ba? May kasabihan na being a farmer is not easy. You have to work without seeing the time, to spend without seeing the bill. Yugyugunon mo an. Sige sa trabaho mo, dahil mo pigiling ang oras. Tapos sige sa ang gastos mo, dahil mo pigiling kung pirang na gastos mo. Basta fight ka sa tanom ka sa ng tanom. Yan mga tugang ang bertud kang pagiging parauma. Alright, o dugang tan istorya si Pading Joshua. Padiung ko na ni, tangan ng iyuman sana. Aluyunon ugaring magpabindisyon. Ano kita kan maging padi? Joshua James Pino nasa linya. Joshua, please come in. Yes. Ninong. Madali na. Dahil na, padisa na. Dahil na pag ninong ata. Kunyan, dahil na ako pwede magpara ninong-ninong. Nagsasaray pa kay Kuan. Nagtitipon pa. Nagtitipon pa. Ano nga na ng matindi na ang mga production kan paroy dyan sa Lidong. Hindi na iban ugaring kan adventure. Duman ang gansampangan na di. Ang yayari. Okay, sige. Good day. Yes. Sabi Sir Mar, sa dagdag niya itong bareta, ngunyan na naisakat na ang pigahagad na investigasyon kan financial status tigdi sa Daragalbay sa mas halangkaw na auditing body, ang COA. Halato na sana na may magpasyab digding grupo as in halaton kung ano man ang magiging resulta kan investigasyon. Yan tabi Sir Mark, parte ka na mensahe man ni Konsyal Jun Nunez. Pero sa mga konsihal ka na Sanggunang Bayan kan Daraga Albay na nahagad ang tama ng pahayag dahil ang saro ini sa mga kaibahan ni Konsihal Pilo Dilomen na nag-file ka na sabi ng request sa COA na magkaigwa ni special audit sa munisipyo kan Daraga Albay. Itong letter na pinost ni Dilomen sa sayang official Facebook page tabi Sir Mar, may kinaraman niya na sa special request for special audit. Iyo ang pinaresibi ka na nasabi ng mga konsihal kasuod na aga sa COA Regional Office 5. Adi na rin damis ko dumaan. Pinareceive ninda kasuod mang aga pala tayo Sir Mar. Kaya sigun sa iya kay Nunez, alato na sana kung ano ang magiging resulta kan magiging action man kan COA duman sa tig-file nindang request. Sigun sa iya, duwang bagay. Kung ano man ang magluwas sa resulta, kung mali ngaya kami, di at least may simbag. Yeah. Pero ngaya kung tama man niya, so tinala may magluwas na findings ang COA, igwa ngaya yan na konsekwensya. Kaya sa ngunyan, sa lado kan mga kagawad na nag-file, halato na sa namo na kung ano ang magiging resulta kan COA special audit sigun sa mga konsyal ni madali na sana dayon tadi Sir Mar matapos kaya nag-agad sindani na nangapudan sa mga department heads and sa LGU Daraga na kung mag-awat na ining special audit team kan na COA makipagtabangan tangalan nga mabuksan masimbagan talaga na presenting financial status kung talagang igwa o dai na mga anomalya sa laog kan LGU Daraga Albay. Okay. Yan tabi Sir Mar, ang dagdag na istorya, Joshua Bino,
DCGP. Thank you very much, Joshua. Mga tugang, yan po ang nagli natong impormasyon. Abangan po mga follow-up po kayan. Ating development, kayan po na pagtumar parte kan grupo ni Councilor Pilo Dilumen kan Daraga para po dyan sa special audit. May pagkunyan sila, may pigiling sila na garo ngaya may agko problem, agko reference. Kaya inagad na po so intervention kang COA mag-special audit nga ka mo tanganing mailing ta malidawan ta kung totoo ining samuya na ano yan pagduda uday. Okay, mga tugang ay pangyari adi kung ano-ano nagruluwasan ng mga kahilangan mga tugang sa kinaban kaya magpasiguro tabi ka mo tabi magpasiguro ka mo uldo arawi ko nila nasa Tanzania iguana naman mga tugang sa Tanzania na bagong virus Marburg virus. Matindi day nakakagadan ini. Nagkapailing ang mga biktima nin sintomas nin kan Marburg, nin headache o pagkulog nin payo, halangkaw na kalintura, pangungulog nin likod, pag LVM, pag suka nin dugo, pangluluya nin mga muscles, as in yan, may igwa pa ni bleeding. External bleeding, and then may fatality rate na maabot po sa 88%. Matindi. Ayan po tabi, pigsubaybayan naman na dahil hindi na maglakop. Sana dahil na makaabot po yan mga tugang sa iba pang parte kan kinaban, particular mga tugang sa Pilipinas. Tangani po na matay may nagita. Sus kadakol ng mga nagruluasan po mga hilang. Kaya magpasiguro kita tabi, mga kapatid, pag may naramdaman, insigida, magkonsulta po sa doktor, tangani day maglala. Day matakot sa doktor. Mga friendship natin yan. Okay, mga kababayan natin, sa Giraray po, duman sa mga may dugo na type O+, baka po tabi, pwede kamong makatabang, digdi sa nangangapudan mga tugang nin, nin dugo or aldaw da po kay puhaning tulong bags nin dugo para duman mga tugang sa sa pasyente nasabi nag-aki ini kang December pagaroy kundi na ako po nakakumpany pa sa ospital kunyan po tabi type O+ na dugo type O positive kunyan tabi anong tawag nito coordinate na lang po mga tugang dumang kay Mr. Dado yan po tabi nagka-problema so so sa iya pong misis okay sige po tabi mga tugang taga Santo Domingo po ini para po duman sa mga kababayan natin baka mayroon po kayo halos na ubos sa kapamilya na nagpapara donar po ng dugo kaya nangapuda na po tabi sa mga iba pang kababayan okay o paano mga kapatid I think it's time for me to go para po din sa programa mo niya itong kanyang pong aldaw na ini sa pagkanan po ang bilog na tropa at Mega Force Patrol Steering man sa lado technical kasabay ko ito ang niya to si Chief Ramir Tanay kanyang kasabay na po si Kuya Jun Napolis duman sa sa kababayan na nasa DCGB Social Media Department naman po si Jerome Nico Martinez. Sa inyo po, thank you for being with us, for keeping me company. God bless the Philippines. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources